esiwaphumela umkhosi amalungu enu. Niyakhanuka ningabi nakuzuza nto noko. Niyabulala nizonde ningabi nakuphumana nto noko. Niyalwa nenze imfazwe ningabi nakuzuza nto ke noko. Ningabi nakuzuza nto ke. Ngenxa yokuba ningaceli. Niyacela ningamkeli nto noko. Ningamkeli noko. Ngenxa yokuba nicela kakubi ukuze oko nikuchithele ezulwini. Enkosi funda esilungwini sehlelo. Yeah. No. James 4. Yeah. From verse 1 to 3. Where do all the fights and quarrels among you come from? They come from the desires for pleasure, which are constantly fighting within you. You want things, but you cannot have them. So you are ready to kill. You strongly desire things, but you cannot get them. So you quarrel and fight. You strongly desire things, but you cannot get them. The desire is there as food. But if I was 10, I was 9 years. So you quarrel and fight. You do not have what you want because you do not ask God for it. You do not have what you want because you do not ask God for it. Lento ifunayo kuthiwa awuyifumana unayo ngoba awuceli bani? Awuyiceli ukuthi kanti kwazi uyicela phansi uzayicela inyana namhlanje ba. Uyicela nje. Yes. And when you ask, you do not receive it because your motives are bad. Okay, when you ask, you do not receive it because your motives. Xa nicela anifumani into. Intoni motives ngesixhosa? Ngoba injongo zenu azikhonhle. Yes. You ask for things to use for your own pleasure. You ask for things to use for your own pleasure. Sit down. Namhlanje ufuna si-address moyo ufuna ku-addresswe imithandazo engaphendulekile. Ukhona umuntu abathi udala ndiyithandazela ayikenzeki. Ngicela uba kanti nishumayele abantu abarongo. Ngicela unyuse isandla ube honest. So uba ikhona into oyithandazelayo and engekenzeki. Hallelujah. Okay. When do you ask? What number 1? Awufumani because awucelanga. Awufumani because awuthinanga. Awucelanga. Agqithi athi kwesibili uyafumana. Sorry, awuyifumani because uthi xa uyicela uyicelela ubangaba uyoyichithela eziyolweni zakho. So uthi ke ngoku akho nto uzayifumana kuThixo. But funeka sikhangele indlela yocela right. Siyavana ne? Ngoba ucelo ufuneka sitheni? Sidalelwe ubangaba sicela uThixo yiprovider. Say understand that? Amen. Listen, Basalwan. Xa ufunda James chapter number 1, chapter 4 from verse number 1. Kuadreswa phayana impilo yomuntu. Iadreswa njani? Kuqalwa kuthethwa ngemfazwe ezikhoyo. Ngemfazwe? Ngemilo ekhoyo. Phakathi kwabantu abakholwayo. Kuthiwa kukho imilo ekhoyo. And le milo xa icelwayo kuthiwa imilo xa ubona umuntu esilwa nawe elwisa wena. Kuthiwa lo mlo wenzeka pha kuye emalungwini akhe. Wenzeka lo mlo upha kuye lo mlo. Njengoba sewuphumela ngaphandle kodwa upha kuye. Kuthiwa pha kwi-emotions zakhe ininzi imfazwe eyenzekayo. And ke inyani loo nto because uyakwazi ulwisa umuntu ngento ibingamelanga uba iyalwisa. Qha nguwe ii-emotions zakho zi-upside down. Zenziwe zimoshwe somewhere. But ngoku umsindelo wakho uhamba ukhuphele ebantwini. Ufike wena enkonzweni sowucuphekile ungekho right. Noba i-asha ikunika indawo uyagoloza ufuni awukho right. Sowucuphekile unolaka
ulahlwa ngapha emakhasikazi waxa ufika apha enkonzweni ucima wonke umuntu ufana nalowa umuntu. Yenza sense. Listen. Xa ufika sowuphoxakele ufika sotheni ufika ucimba wonke omnye umuntu naye uzakuphoxa. Wonke omnye umuntu uza uyuziwe wonke umuntu mjonga ngoba nalo uzondiyuza. Xa abuziwe wonke umuntu kunendlela abantu abajonga ngayo ngenxa ye-experiences nezinto ethe go through zona. Yayenza sense ne? Now iBhayibhile ithi apha siyacela but asamkeli. Siyacela but asifumani. Namhlanje andifuni uzenze Spruce uzenze ngcono uthi ukhoka. But when uziposition for a blessing, for a particular blessing, kunento ifuna kuThixo. Number 1 ibalulekile indlela yokuphila. Indlela yokuphila. Balulekile. Esiba ixesha liyalihamba livile mosiba kuthiwa nge-23 na nge-24 uYesu uyebuya. Saluke ethi niyazi loo nto leyo. Ngoba abanye abakhonzi nokhonza useyakuba uYesu ufuna ukuthi ebuye uYesu. Ngoba sundu. Anivani ndiba nge-23. Igwele ne. Into uYesu yathini? Is it true or false? Nditsho ngoba nina niyaxola ithanda ilizwe nina. Kudala yabakhona. Yeah, uYesu uyabuya. Jesus is coming. Kodwa ke ayikho date. iBhayibhile ithe akekho laziyo ixesha nomhla ayawubuya ngayo uYesu. Uthi uYesu even uthi nonyana womuntu even Jesus himself. Uthi ngenye imini xa bembuza kwincwadi yezenzo abafundi bakaYesu ba uThixo uyakubuyisela nina bukumkani over uIsrael. Uthi uYesu ephendula musana ukundibuza amaxesha nezinto uThixo azibeke kwikhalenda yakhe. Uthi kodwa nina namba niseJerusalem xa ethe wafika umoya ingcwele niyawufumana amandla. Banohlala eJerusalem. Jesus is coming, and when he comes, nobody come to wazusuku. But I am coming soon, very soon. Soon it can be tomorrow, it can be next year. But in the meantime, it delay yokungafiki kwakhe kunika wena chance yoba ube right. Because as ba kukhonzwa kwakubhekwa phambili akukho nto ingxaki njengempilo. Sebenqabile abantu abaphilela uYesu abantu baphilela bona. Istandards zokhonza uThixo zikhonjwe kakhulu. Umuntu ukhonza kuye kusebenza. When usiza uYesu kale apho uJames a-address i-lifestyle yelibandla. Uthi niyalwa niyathini? Uthi niyalwa please. Nithi umlo phakathi kwenu. Uthi andilomlo usemalungwini nomzimba. Lomlo uphi? Usemalungwini? Uthi ingxaki ngamalungu omzimba. Amalungu. Kodwa ngiyaxa unoyitrace na uyijonga futhi ngamalungu omzimba nyala kuliwa ngawo. Ngoba leliphi kodwa inenza into kwenza lomlo namalungu omzimba upha xa ummelwane wakho uqumbile nje ungathi kanti ilungu lomzimba elunengxaki na uthi ngamalungu omzimba malungu omzimba uthi Yakobe uthi xa ufika udekathetha uYesu yena athi phamkoba ubone umqado sesweni la lomnyumzalwane wakho qala ujonge wena. Because ungakwazi ubajonga abantu babone wrong kanti lilihlo lakho eli.
addressa loo nto uye apho enkobe uthi number one, asinanto because asiceli. Asinanto because, and I don't think apha kuthi le ivesi i-applicable. Yeni sizenzile into yokuthiwa zii-prayer izicelo kude kube khona enkonzo ye nokwethulwa kwemithwalo. Unaka asathi inkonzo kwethulwa kwe sathi bagcwalisa ihholo eGoogle lethu nomntwana unkomfa inkonzo yokwethulwa kwemithwalo igcwele ihholo liphumela ngaphandle yenziwe ndim notata unkomfa kugcwele abantu bezila abantu nemithwalo yabo kudala uguqa zindaweni uthandazela dala. So ndifuna ke ngoku sisusele ivesi ethi awunanto because so ngicela ngesitayile ngoku but usesethwile ecelayo usethi as long uphila uyamdinga uThixo unezinto lokuzidinga kubani. Number one. Number two, uthi apha awamkeli ngiyacela ufumane into because ucela wrong. Because ucela namhlanje into ufuna si-address. Uyacela but indlela ucela ngayo wrong. Udathu Yesu ubani na owakhe wathi unyana wakhe ecela isonka umnika ilitye waxecela inhlanzi wamnika inyoka uthi siyamthuka uba wethu sezulwini but uthi abasipha sicela wrong and xa ibekwa akasilahlekiswa ubuze uba ngokusicela njani wrong uthi ngoba xa ucelela ukuyozichitha kwiziyolo zakho uyicelela uyoyichitha kwiziyolo zakho. Amen. Ndandithe last time xa ndifundisa wena tsutsu ubani utsutsu apha enkonzweni cela angaphakami cela abanye abantu bacela ngubani utsutsu apha enkonzweni. Okay, myekeni kina abantwana bam cela kule ndawo cela ngubani utsutsu apha enkonzweni. Utsutsu akaziwa uMantsele andimazi Mantsele. Okay, masibuze kwenzela ngubani utsutsu phalawa tsutsu ifani yakhe ni right umuntu xa umbuza igama lakho umbuza igama umbuza ifana umbuza isiduko naba ndibuza igama ndibuza igama ndibuza ifana ndibuza isiduko because ndifuna ukwazi ndifuna ukuthini umuntu ombuza igama lakho nje loo nto akafuna ukwazi lo inala leveni kwegama inamba so loo nto akafuna ukwazi lo Mna ngikwazi esiduko sawo sekuza inamba yakho iphini. Ena ingqamele ngoko 73. Okay, masiphethe nabo. Now listen. When ucela uthi kunendlela akulindele uba uzama-approacha ngayo. Number one, you have to be committed to him. You have to be, and your commitment will be tested. Your commitment. How? Uyesu ugqithe Jericho. Ukwimfama, le mfama ikhonza nokhonza. But le mfama ivile ngoYesu. And uYesu pretended uba bengathi akayiboni. Yeva le mfama uba kukho umuntu ogqitha yabuza ngibani ugqithayo. Kwathiwa nguYesu. Baba abantu bayithulisa yathi Yesu. Yena kaDavide ndenzele inceba. Yenzele inceba. Bayithulisa abantu wabuyesu ephuma yakhwaza ngakumbi. Because number one, le mfama yayiphelelisile kuYesu. Into yokuqala ebangela uba ngaba Priska singamkeli yinto uba sino plan B. No plan B. Wena ungumuntu wemididizo. Umuntu wemididizo wena uphila uyadabalaza. Phila ngomheleza ungumuntu westrato. Unendlela wena uba ayenzeki onoyenza. Yafakala bazalwane. Amen. The issue of commitment. Le mfama yathi kuye Yesu
uYesu nyana kaDavide ngenzela inceba kuthiwa abantu bayithulisa abantu bayithini bathi mayithule kuthiwa kwakhona ukuthini wena xa abantu bekuthulisa naxa abantu bekusilence kwi-commitment yakho. Do you press on or you give up? What do you do? How do you respond when kule nto uyenzayo abantu bekuthini bekuthulisa nakwisemvu zakho zifendalishayo enkonzweni xa abantu bengazi-approve bekuthulisa uthini? Le mfama ayivumanga kuthiwa kwakhona ikhwazayo kuthiwa uYesu wema wathi ufuna wema uYesu wathi mbizeneze bese njani mbizeneze kuthiwa yakhulula ingubo yayo Yesu kuYesu wafuna uYesu wabuza uba ufuna ngikwenzeleni wathi uba mandibuye ndibone kuthiwa instantly amehlwayo but i-effort yale mfama yeyobana ayivumanga ukubhekwa ubulumva ayivumanga uthini. Number one, siyasingisa abazalwane. Asivumi kubekho abantu abasiphazamisayo. Asivumi khona theni abasiphazamisayo. Number one. Number two, intombi nethombo legazi. Intombi ne for how long? For how long? The periods. 12 years. Kuthiwa khona ayingayihambanga ngamagqirha ayincedakala. Yathandazelwa akhombisi ngayiselanga ayincedakala. Akomthandazeli ngamambanga kuthiwa yade yeva ngoYesu. Yade yeva ngabani? ngoYesu. But iBhayibhile ithi yathapha kuyo. Ayikafiki yathi phi? Ukuba nje ngeke ngafumana ithuba lokuthukumisa umququmbelo wengubo yakhe. Zaba right. Zaba njani? Le ntombi ayinazo options. Ayinantoni? Enye yezinto ekwenza uba kuthiwa ucela kakubi une-options. God bless you, Pastor. Unantoni? God bless you. Une-options. Une-options. Ne-options. IBhayibhile ithi uThixo does not bless a double-minded person. Ufuna umuntu uThixo ofocusleyo. Siya-understand that? Le ntombi kuthiwa yafika uthukumisa umqumbelo wengubo yakhe. I-case yakhe, case closed. Case? That's it. Kwincwadi kaLuka. Na kufuneka ngoku leke ngoku yeyona le endifuna siyijonge kabi akuhleke ngoku lena lenza ikota yintombi esevayo for 18 years for isetempileni yaseva for 18 years but umqolo wayo ugobile umqolo utheni ugobile yade le ntombi yayamkela uba yona idalwe uba mayimile also but le ntombi idisappointwe ngumthetho akukho mntu ukwazi uyinceda but le ntombi never stopped ukuseva yaseva igobile yaseva itheni kwade kwafika uYesu ngale mini kafika uYesu wathi intombi kaAbraham jonga istatus wathi intombi kabani wathi iminyaka i-18 okwiseva i-faithful but igobile. When you allow your condition or your situation ukuthi ungazenzi into omele uzenza ngenxa unesolo xa uappearisa in the presence of God uvela njengomuntu ocela wrong. Fika uYesu wathi intombazana yoluka wa-address ispirit esiyigobisileyo ngoba uyakwazi ukhonza uthi usole anointing bayinamandla kanti uThixo unento ayilindileyo apha kuwe. Ntombazana yoluka uyazi ba the day uyifumana lento uyifunayo uyakuzilibala insuku neminyaka egqithileyo yokulila. Athi uDavide kwindumisa 126 yaba ngathi siyaphupha xa uThixo sikhululayo yaba ngathi siyathini uzazilibala inyembezi zeminyaka uzakuhlekisa uThixo. Le ntombi phakathi kwabantu yeme etempileni sabuya istructure sayo kuzawubuya sakho kule season kwawubuya sakho but udinga ubangaba uqongeleleke ufocus to God and ngakasho into zingeke ngizeke mkhonzi ngathi uyaphambana umkhonziswe yilento izinto Singalunganga bana xa bebushwa ukhonza njani unje
uthina ngikukhonzisayo kanye ukubanje khonza njani nje uthina nanto ngikukhonzisayo ukubanje ngoba xa ndinongabikho nje mhlawumbi ndingayeka ngigcine kuye kukubanje kubanje anje kodwa kubanje uzawuvela uThixo sikwisizini apho wakhe watsho nganye imini ukangena kwisitaba sekorasini kwathiwa uThixo ubavelela abantu bakhe ngoba aphi sonke saza kwanjalo nakuwe usazawuvela akhoba yakhawuleza wathi uThixo ubavelela abantu bakhe. It has proven God has visited his people. This is a year of visitation. Before the end of this year you shall see God and you will testify. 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 Lendombi, after 18 years of serving God to Godile, I don't know about when I was like Ibani and the Tinini Yagako, but after 18 years, Lendombi, it came back and get a galamyam. Yes, in your melu, yes, it's higher. Get us in China, it's higher. Yes, you're going to upilotito work. To mention, upilotito work. But Lendombi, a focus. Kukwikasha 7 kwakho apha indlela zakho funeka uzimamele uzivale ebantwini abathetha against you. You don't back off, you don't give up. You focus. You focus. You focus. Ngena mali, you focus. Even if it feels embarrassing, into xa kuthiwa kuyanikela unamali to give, you renege. Ekakuhlekelela ukuthi ulungile uthi kube waqala unyusa izandla akhona unoyibonisa ayikho into onoyibonisa ayikho deep down enhliziyweni yakho uthi kodwa kube nini Thixo kukho into endihlekwe nazo injaba ndandisiya nabaninzi kuyo indlu yakho namhlanje ndilulolo ndedwa sonke libhadula ukufuna umthombo yafuna njalo Thixo inhliziyo yami iqaniwe ufuna uThixo libhadi lengoma ngine-disappointment ithi sasibaninzi nkasiyayo but namhlanje when I look around I'm left alone I'm ndedwa khona but andiyekanga ufuna lo Thixo njengekama ilekala emitshelweni yamanje wenjenjani umoya wami kuthiwa wena ngelaa xesha awusenayo neyotshintsha impahla uthi kodwa ndavuya uba kuthi kum kuthiwa wena utshaba kuwe athi uDavide ngenye imini wathi enjongayo uphelelwe ngamandla akho ndlela akho mntu umkhuthazayo wazokumeleza encourage himself in the Lord. Kukho amaxesha apho funeka uzitshaje khona akukho ubungqina umsebenzi awufume nangu uphoxakela kuzo zonke izinto akho nto loncanca kuyamandla but funeka wena uthi ulungile lo Thixo kanyiswa kumlunga kwakhe lungile lo Thixo uqala ukuza utshaba ulunge njani uthi I'm still alive and I don't understand uba ndiphilelani endiphila njani having gone through zonke izinto kodwa ndinguyelo ndinendawo yokuhlala ndiyasebenza ndiyadlala ndihluthe ndinentozo tonwabile ngokhuselo enkosi
emhlabeni akekho njengaye wadala kwenzeka wadala ngelizwi lakho ububomu umthuthi uhlala namhlanje nilapha nimamele kunalali wakhula nina direction ehambe boleka ibhasha but look at God. Look at God. He is faithful. So you are writing a chapter. There's a book ayibhalayo ngencwadi yakho. Ubomi bakho incwadi endileka kukuyo ngovichapter ezawugqitha. There are still better chapters ezizayo. But incwadi engenaziganeko ayinamandla. Baxelela abantwana bakho bamse ku-chapter 3. Chapter 4 is coming. Chapter 5 is coming. Chapter 6 is coming. Zikhona i-chapters ezawuncumisa. Lentombi for 18 years kanti ndiyayiva xa ibuye enkonzweni ngale mini ethi nguyena uLord Jesu owandisizayo owandivusayo. Saba nengoma wena, saba nengoma wena, saba nengoma lentombi yaphakanyiswa uthi niyacela niyathini niyacela banicela kakhulu. Now, I want us to focus to this. But now, because Nikelela, you're critical as you're doing. Nikelela, we are setting priorities right. We are setting right. We are setting priorities right. But you need to. You have a list yako, or to do list yako. Jonga tikwinqelo ndifanele manje 20 million ukawufumene uzayithini because ingxaki lapho uba xa uyifumene sayithi uthi apha ndifuna uyichithele esiholweni senu ibani imali bazalwane ayi-ownwa kweli lizwe i-ownwa kwela lizwe ndikakantshona i-ownwa kwamoya. And imali ayiphisi, imali uyathenjwa ngayo. Imali uyathenjwa ngayo. Apha ndithini uyazi uba uyinika ngantoni ngabakunikayo. Amen. uLwesithathu bengithe ndayicacisa. Jonga ndithe uLwesithathu kukho abantu abangakholwayo but impilo yabo iyakhawuleza. Enzoka into most yabo ke bathwele. Most yabatheni bathwele. Xa uthwala mameleni hlose Nkosi. Depending kwi-ingredients ezidityanisiweyo phakathi kwespirit sivele esibiziweyo sivele xa sivela yena akazusibalela because sekefakwe intlanga sazo apha kwegazini. Xa sifika sithathe ownership. Sithathe ntoni? Ownership. Ngamanye amagama akasenampilo. Impilo yakhe uyisela altar. Bathi imali uzaba nayo. Imali uzawuthini? Kodwa akasenguye umuntu ngoku. Ngoba yonke into ayenzayo i-instruction uyifumana kwesi spirit. Exchange. Imali ngeke uyifumane ungavumi uku-exchange ngempilo yakho. Yona into xa sikuYesu
sitwe uthi ndingenwe moye ilizwi lakho ilizwi lakho mamelani isitaba senkosi asisamkela uYesu makube khona i-exchange. You're no longer awusenguwena no longer yourself awusazi only khona ophilayo. Now, i-instructions zithi kuye jonga ke mfana ukutya okuthile usakutya ukutya okuthile usakutya wena ngoba akutyi yena kutya lanti pha kuye ngayo ukutya okuthile usakutya awuzihambi indawo ezithile hambi indawo ezithile uzihambi indawo ezithile. Na mamela ubuzwe pha into oyifuna wathi imoto wathi imizi wathi imali enye imali uzangena endlini afika ikhona kuba sithenda akunegotiate yena uyanegotiatelwa ilento ayifumana imali bekhona kuzawufika ixesha ibuze ba lento ngoku ke kwizinto ozifuna into engakunikanga yona kuthiwe nayo ithi ke ngoku lixesha loba wena ke ngoku unike yona. Now ayinguwe ke ngoku othuzayo iyazithuzela kuba nawe ubusithuzela ithi ke ngoku ndifuna unyana wakho so uyazithulela ke ngoku uqonda hayibo njani ngoku and izawufuna yena ayikubuzi iyakuripotela and yonke imali anayo akenza izinto afuna uzenza uyakalela angathi afuna ukunika usokola sithi la spirit sumnika ngoba esa spirit sesamali wena awunawusinika imali xa usibulela ngoba imali eyaso and mhlala ixabana sihambe esa spirit sihamba nento zakhe sihamba ubungakhange waba nanto kaloku and isiphelo sakho sibe mandundu kunesiqalo. But the problem ya Christians yikuba ifuna izinto eziserious ngama-chorus. Sifuna impumelelo ngama-chorus. There are spiritual laws. There are spiritual laws. Spiritual laws. And that's virtue. Azisekho serious kangako. Ngoba kuthiwa thina senadini ilimbi. There is no uYesu walenza bonani ukulithanda wakhe ihlabathi ude wancama unyana wakhe elethu idini selenziwe selathwani nini khona abazalwane nikhona abazalwane nani ibone le trap yase the reason why bekhawuleza bona ungenxa yezi naleli gama ndilibala no likhona igama that fumana hallelujah ungenxa yezo zinto bazi rituals ungenxa ye rituals abazenzayo endiyoke into yakhawuleza into yathini now especially abafana ke ngokubona xa bethwele abafana sikena abantu babona because you are supposed ukuba ukwazi umbona akazayo esathi number ifa ikhonto ngahlanganiwe ispirit asikwazi he reject because ubiyelwe wenziwe njani ubiyelwe siyakholwa abazali uthi James niyacela phakithela because nifuna ichithele eziyolweni nifuna uthini ichithele eziyolweni mamela ukosha Proverbs izofala lento yami uMatthew Proverbs chapter 11 verse 23 to 25
verse 20-25. Funda. Why could people want always result in good? When the wicked get what they want, everyone's happy. Some people spend Ujikelani mama usimike pha ujikelani. Nokuyajola wena. Andifuni lo version le. Andifuni le. Yeah. Ngijole le version zakuxela xa yini. Funda na bathini. Nambandi. To one who scatters yet increase more. Yes, And there please. is one who withholds more than is right. Jonga ngicela uzofunda apho ungayijaji ifoni yami. Give freely and become more wealthy. Be stingy and lose everything. Kuthiwa give and become more. More what? Wealthy and become stingy and lose everything. Hlala phansi. Hlala phansi. Now, uma ngingolwanisa kwesi scripture. Jonga. Awukakho uqaphela uba abantu abanemali are givers. They are givers. Asikho spirit esikunika imali sawugqiba sifuna ube stingy. And awuqali ngexesha seyikhona imali. Uqala. That's what attracts a spirit semali kuwe. Indlela yovula indlela yokubangaba abaphathi bemali babe nomdla kuwe. Masiphumele enkonzweni sivana ne. Diphilile. Impumelelo. Ifana nobangaba ngoku awunanto. But kwinto nayo unabantu abayi5 abahoyileyo. Xa ungena kwa Shoprite uthatha rice yakho uthatha rice yase next door. Uthatha rice yakho uthatha sweli yakho. Xa ufika endlini yakho naxa ubanika ubahlazisa. Neza manje kukhona into ekhona izinto eshoda ngazo. Into ngitheni? Into eshoda ngazo. Umeza bephila seke yazi ukuba ephuba jonga kukhona ikhaya. Khona ikhaya elisihoyileyo. Yona uDavide xa ezawubhubha ngosiyami ubiza uSolomon unyanakhe athi uzundihoyela ubani ngoba zange siphele sonke ebhotweni lami ngexesha saphila kwakwixesha uDavide into zakhe zakahamba kakuhle esafikele kwangusami kodwa uthi ebhotweni lakhe sonke wathi ngicela bangaze balamba abantwana bapha. Yayivane. Now, kuthiwa kukho onikela ngokuhlakaza. Ukhotheni? Onikela. Kuthiwa but ngoba senza njalo uya ephumelela. Uya ephumelela. But kuthiwa kukho stingy. Igqolo. But kuthiwa liyaphela. Eligqolwe njalo uyathini? Yaphela. Ngamanye amagama ngexesha icimba uyayisave uyayigcina kuthiwa khona iphela. But kukholo because jonga isesesandleni sakho soziwabona amandlana. I don't know if ngangena deeper. Come is that matter. Wonke umuntu unaso isithunywa semali sivana ne. Umuntu nayintoni? Yeah, ungane angel ezrise khona eze wealth onaso but ungafumaniswa uyasokola because the principles zaso akazibamba. But now when I partner nabazalwane I take care of bona. The partnership endiyenza in the physical nakwamoya yenziwa. And ndiyakwazi ukuyiwina iwealth yabo izotshona kum. Why? Because I'm taking care of them. Now, angels zabo zisebenze extra time. Zisebenze uba mna mandibe nento so that nabo bazohoya ka. They understand? They understand? Jonga indeed. I'm taking care of bona. Now, ingelosi zabo ibona isithuyo saba jonga lo muntu akade ayibambe uba kwenziwa njani. But nanku umuntu simfumene.
So masenze so yona uThixo athi kuAbraham, Abraham, I will make your name great. 1, I will bless you up until you become a blessing. Up to a level ba wonke umuntu osikelela wena simsikelela uzama uyenza lula uThixo ukuthi abantu kakunzima kuye xa befike kuAbraham bafike kuThixo. Kukho abantu uThixo azakusikelela xa befike kuwe bafikile kuThixo. Manphinde xa befike phi khawuthi Thixo sikelela bade abantu xa befike kuwe bafikile kuwe. Ungasi stop. Ungasi stop. Bafikile kuwe. Bafikile kuThixo. Bafikile bani? uYosef wabasi stop eEgypt. Ingqolowa yonke yaseJibouti ibuzwa kuye. Avimba if because of a foreigner. A foreigner. Indoda ilibanjwa. But imam principles zempumelelo amaphupho ewatolika kwathi asingamfumana apho umuntu onomoya kaThixo njengalo kwathi asuka sabuyele sisele hlala lapha usincede kwi-economy yelilizwe. Bakho befika bephethe amasela bezofuna ingqolowa izithixo zikuye. U-Israel uthe xa phuma eKanana because u-Israel ubuyisela ezweni lakhe usuka eKanana wotshona ngoYakobe iphutha wathi uFaro xa befikayo banika ilizwe laseGoshen banika ilizwe lapha imfuyo yabo uyigcine khona wabasikela uThixo under the administration kaJoseph. Ungayi-administrator wena yento zikaThixo, resources zikaThixo athembe wena, ispirit zikathemba wena. Kungakhangela umuntu nakwifamily yakho kuthiwe nangu umuntu soze kusokolwe no. Ayikho ifamily edalela usokola. And ifamily nesifamily inendlela emele uphumelela ngayo but kukhangela umuntu onoba ibridge imvula inethe through yena, into zenzeke through yena, kuthiwa lona uyanikela uyahlakaza but uyaphumelela. Uyayithela uphumelela. I am told ngomnye umzalwane ibambe kule mali kuwe maniphinda ukho imali kule mali kulikuwe nakwisalary yakho kwimali endiyo yakho, kwisalary yakho kwimali kaThixo, kwimali yakho kwimali kaThixo usazi nemali yakhe. Antu usazi uyasebenza ngubani wakho ngubani usazi wawuke wemva usazi kuthiwa uyasebenza ubhatalwa ngubani usazi. Come on thetha ubhalwa ngubani usazi. Nini wena une-tendency yoba usazi you take care of yena umbhatali xa kufuneka uThixo umnika amandla eyakhe imali wenza ngayo inhloko. Uthi lo mntana sayilahla uthi tata ngandingayirhaleli ndibuza wena uthini ngale yakho yakho ilahla uthini ngeyakho uthini ngeyakho zange ifumane impendulo andikayifumani nangoku. Siunderstandane? Jonga kukho imali emalini yakho engeyo yakho and once yahlala ingeyo yakho kuwe izawuspoila yonke into yakho. Ubona into zakho zichithakala kanti ugcine imali engeyo yakho. Wayethethe nawe uThixo wathi jonga kule mali umntana osendaweni ethile ongenazihlangu zesikole le mali go and pay fees zala mntana, go and do this and that and that and that. And zangu thembakale uthi ngiyacela because xa nicela ndininika ndiyaluza. Jonga namhlanje i-priorities zakho zingatshintsha uthi uya kuThixo ubalokana nemntanami lapha ebheka uyamfika xa umntanami indlela right mangenyama uye kuThixo uphethe ilist yebona ne uthi Thixo imali anikabi nayo kodwa apho uninike khona nabo abantu ezabafundisa kuthiwa wena kubani nabantu ezawuthini nanga amakhaya enza bajonga so uhambile around wabona uba nazi needs esikhoyo. Thixo xa uya kuThixo awuthi Thixo ngifuna ukuthenga imoto
Ufuna umziphezu kolwandle. Awuzawenza nazo ukuthi hayi ngizawuthandaza awuthandaza ngoku wena. Ngiyathandaza ufuna nijonge elwandle ngifuna iviyo olwandle. Then I'm giving you a secret. You take your diary, you put names of people. Uthi ngoba chilayo uthi Thixo naba. These people will never suffer as long as one disaphila. As long as athi disaphila utsho wena kuThixo. Andifuni ngayithetha lento ngaxa ngiyititshayo ngiyitishela kwangaba uzotyebisa ikawe. No. Zininzi izinto onozenza ze-attract imali, blessing to your life. Zininzi. Uthi ngiyacela but ngicela wrong. Ngicela njani? Ngicela wrong. Wena jonga xa ngoku kuthiwa baba masibe I receive it. Ujonga nawe uyariceive. Uzayenza ufuna imoto. Ufuna ewe right but ezo zinto ezo. Abantu abanike imali ababenefit into. Abathini? So ayizo zinto onozibeka as a priority. Zikhona zazele but thini? Zazele. Makuxa kuthiwa masithi mhlawumbe imali esuka through ikhaya lakho uzawuthi zawuvusa ikhaya. Ethi umsebenzi uzavusa ntoni? Uthi uzavusa ikhaya. Uzavusa ikhaya. Thoba kwangoko nje utsho i-business plan yakho yenza uba investors, spiritual investors zize ngamandla. Spiritual investors zize ngamandla. Jonga hlala phansi. Ifana noba niyofuna inkonzo. Niyofuna umhlaba wenkonzo kumasipala ke. Umhlaba wenkonzo phi? Xa nibuza phandle inkonzo izakwenza ntoni? Hayi sawukhonza uthi phozo ufumane umhlaba. Hayi sawukhonza uthi usawuthanda. Soze ufumane into abayifunayo uba i-community izawubenefitha ntoni. Kulapho uvela khona uthi kule nkonzo i-kitchen, soup kitchen. Babona uba jonga le nkonzo xa siyinika umhlaba izaba luncedo emphakathini. Your presentation uthi nicela wrong. Uyayazi uba kukho abantu ne cela ubona abantu abafumana i-allowances into abazifuna kuzo. Ube ngumbhobho wazo zize through because uThixo ukubhadlisile. Ngeke uphangele enamalini that's a lot of money. Into engaliza kuwe wedwa. Then I can say about 15 hayi ke. Jonga, then uyazingcela bakula 10 intoni? Engcela intoni? Ezintoni? Ungamnamali apha. Githi. Ngijongeni. Bantu abatsha, upeya malini? Ufuna ntoni renting e-10,000? Free shower. Look at me. Kumke i-3,000 ibheke phi? Ibingekho ihoki ye-600 uyilungise ibe right. Ubomi bakho bukhulele khona. Wena uthe usawurenti 20,000, sewuzawupay 20,000. Wathi uyamkela lokushini. Abantu bakho bekho safe. Ile ayikho safe. Wazibala zonke. Xa ufika kule ndawo yakuyo wadwa 7,000. Ngoba umincakile uthokekile uvele ngentamo abantwana bakho batshaya inyawo uphe kwi-suburbs. Ngoba wawucinga uba wena i-protection uzawuyenza ngokwakho. Wawungayazi uba yinto kamoya. I-status usigqibele xa uphethe ibhegi yakho ubuyela endlini. Xa ufikayo i-stress. Management. Administration yakho.
bangabona ba awukwazi uspenda mali nengxaki wena. There is sense. Istandard esingekhoyo. Istandard esingekhoyo. Esingekhoyo. Wena ubunothenga indlu abedels, unothenga indlu phi? Uyilungise, uyi-extend. Wenza i-flats kuyo. Extra income. Ufumanisa uba kule 10,000 uyamkelayo, i-flats ziyakunikela i-10,000. Uxa ujonga ufumanisa uba kushathiwa uyaqualifya futhi, uphinde uthenge enye indlu emfuleni, wenza i-flats. Uthing. Another income. Another income. So that the day abelungu begeza ngoba yageza. Uthi kuba nigezele 8. Nigeze njani? Yavakala bazalwane. Yavakala bazalwane. Sulaki into engekhoyo. Ngoba le nto ilakaya ayikho. Ayikho. Ufuna uimpress abantu ngento engekhoyo. Na restaurant, expensive restaurant, ufuna content engekhoyo. Uyi-waster. Yile kuyadreswa uJames, uthi uJames nifuna uyichithela eziyomweni zenu. Nangoba uthanga uhlela uba ngayo kwi-diary yakho yonke into ephelile emhlaba phangela sisiyona. Uyazi kukho imali oyispendayo kukho abantu engeke basokoli ifinanshali yakhe tithe yakho abulela uThixo alile abulela uThixo tithe yakho kuye i-breakthrough kuye intoni breakthrough. Abazali bethu never suffered. Ngibona kangigodukile besaphila abazali bami xa ngifika kubo Ncusa ubuza amatyala khona evini ngevikilini wabhada lonke ufika incwadini ukhweli kamama ukhweli katata umbona wenkukhu umilini bazala so ufike ndibhatale sigqibe ndithi mama ndiwabhatela amatyala ipeyi yenu yonke iyenu kuthi ahambele kumbutho ndithi masele embuthweni sisemva ndibhatale ipeyi yenu yonke ye ndawugqiba ndibuze kumntu upeya malini kukho abantu abazi-chartered accountants abasematyaleni xa usiya kuya kwimithetho emanephithi uzazi zonke uyi-audita esematyaleni akakwazi uauditayo because poverty is a spirit. Poverty is a spirit. That's why uba with poverty you earn millions. Back in the days, BMW silver. Ndabuza le BMW kodwa ithengiseke. Lesi ithengisa abantu bayafika bajike. Noba sesine 20,000 I10. Lokhu ndathi ke kubo mamelani ke. Lena nje ngitshixwe ndiyitshika more. Ngizozithenga yeyami izawuyeyami. Ndasikelela umzwabo, ndawusikelela. Ndawugqiba njengoba bona bebethenga enye indlu ne. So lendlu kufuneka itshintshe babethe amagqwetha. Amagqwetha bade bayifumana imali yawo. Ndathi kubo le BM niyithengisayo so that nizofumana imali ubhatala amagqwetha ndiyayitshika izuthengiswa la yami. Nina ndininika imali andinayo yepetrol. Ndandivulela imali. Ngatsho ukuthi ndandivulela imali. Bandibuyisa ndabuya afika nami ndawuhlala ngoku ngabuyela ententeni. Ndathi intsuku bathi xa bengasemtheni. Ndathi ke ngoku nizawuthini? Ngoba idili 10 mhla nafumana imali iBM ye bandilayisha ndalayisha uThobo ndafuna uThobo uphi press uThobo nolwani ndathi ngiyolanda imoto kwawulanda imoto eCamps Bay saphuma nemoto eCamps Bay icash broken and yabi khawukile icash immediately icash yaflowa in bakwazi uyothenga indlu abantu baphethe universities isalary khona kwenzeke baba le nto inokwenza noba ubheka malini inokwenza noba ngapha ubothe njani
lento kuwe awudingi uyothwala ngoba nabo bayabuya bese uthi bazibaxakile bafike sime apha sisathetha la ke sasiyithetha sithi Jesus is Lord and he is able ngelakade sekuvalekile empilweni into sihambile zonke impilo yakhe iyahamba afike sime apha noma sithatha ngemoto endleleni kodwa bazabuya sime apha because kukho izithingo eziphethwe sithi yiyo lento nawe ungaphakama uphela komsebenzi lokubhayizisa uzawufika sime apha sisathetha lana sasiyithethe ukuze ungaphangelwa phangela uzafika sisathetha yona sithi into ezingenzekiyo ebantwini kuye uThixo siyenzeka wafika sathetha yona and ke uzungasijongi kakubi ngoba ke uzafika izihlangu zikekeliswe zingxaki zenu kukho ahlakazayo but uyaphumelela bakhathi ke wena bathi kuthiwa imali ayityiwa imali iyaflow esakhe ayihlala empilo oyi-one idalelwe uflow exchanging hands but kubalulekile uba xa ifike kuwe iyaphi zephi izandla ngoba abanye bazayiqhilishela esinqeni ungazi uphinde ube nayo manje usokole kabi uvale ixhegwazana elinothunga apha ezilalini owalinika i-20 rand layivalela enxilini ebophele esinqeni lafaka iqhaga lathi ungazi uphinde ube nemali namhlanje yasokolela egameni lenkosi yabo uJesu akungekho nguwe kanti bengibona iqhaga elifaka evaselineni litshintliwe ndafike ndalithatha angethi kanti kuwe ayifiki umuntu kobathatha zawuthengela namhlanje the devil is a liar ukhona isiciko esisawuvula sokole kude kuphele along the way uzawuphakama impilo yakho awuphakama impilo yakho edwana umfana Harari uthi iphila impilo yabaleka nabantu engikhule nabo nengifunde nabo uthi sometimes umuntu andiventhetha ngithethe kodwa yakuba ngimi xa fike first year ngathi ayithought esuma bani lapha bani nangifunda bathengiselwa ndimi uthi what was the purpose of going to school namhlanje that shame yaphela yangabi nayo le mali uyifunayo but the anointing is there. The anointing is there. The anointing. Fika umhlolokazi khondwa nayo uyabuzwa intona nayo nje uthi i-oil kodwa nosibana wakhe siza kwenza into ezingenzekiyo senzeke belungise inkonzo kaMoya Ingcwele izwi lafika lathi take this message go and preach it and when you preach this message singamazulu will back it up yonke le ndiyithethayo ine backup yasekhaya ezulwini thathaba yepitrongo ovalelwe kuyo yaphuma kule veki yaphuma egameni likaJesu awuzugraduate okwe usole ufundeleni usakhela kuhlazisa ngemfundo akuhlazisa ufundile akhonto nayo ufundele ubanga buphumelele ukwazi uba nendlela zophumelela namhlanje sawuqala nantono nayo bona amaqamba avulekayo strangers are coming abanye sawufika belele sifike sibabhandeje sibalayishe esleni awusakwazi uzihambele izawutsala inesile lakho abantu bazawuthi take care of wena uthi inkosi babekile balayiniwe bayenza abapristi badlule ziyeke i-Levites zidlule but foreigners abantu abangakwazi nokwazi oh no name we are coming abantu bahlala iminyango ukuthi ungaze uphumelele empilweni ungaze promoted namhlanje we are breaking those doors we are forcing them to asisankonkosi kaselankonkosi iphelile we are forcing those doors breaking those dead doors akonti kwakhona siyeli msingozovula siqhekeza abantu
anything that breaks the yoke. Damn is very pulling job. Then I'm season about cutting this trouble corner. Don't be discouraged. Ndiyathi uyaphumelela. Ukhokonyileyo stingy but impilo yakhe ayibheki ndawo. Umoya oba stingy siyawubopha egameni likaJesu. Thixo makavula amehlo kukho abantu ongabanceda. Bakhona abantu. Songa ngale nkonzo ngangcono ngenxa yakho. Awufiki nje uyaxoxa uthiwa nawupha ewe uzisele loo nto wathi uMordecai esaqhosha uEsther ebhotwe eqhosha wathi uMordecai what if uThixo ubeke ebhotwe for such a time enethemba loba xa kufike wena so ukuza kwakho apha it was a strategic move. Was it? Uthixo uthi ndithi wenguwe yenziwa mthixo yenziwa mbani Thixo into zakho zawulunga kule altar zawulunga thina wamandla okuthetha izinto empilo ya idlale soft for namfuna nje short thina wamandla empilo ya watholo phansi udala wathethe into zenzeka na kwenye indawo yazuma kuthethe wena abanye bakhathile wena ukuthanda nokuthanda umuntu wathi uthi uyakuthanda ukhathwe nguwe ndinawo amandla nempilo yakho nditsho mna namhlanje nje impilo yakho andikwazi uthini wena ndithi nempilo yakho. Can you say that again? Nempilo yakho ayiso uthi James injongo zakho uThixo ngathi zinhle injongo zikaThixo zinhle awudalelwanga usokola awudalelwanga and lendlela ophila ngayo nalendlela oyiyo iyamenyelisa uThixo. Uthi kwincwadi kaJohn ufuna sithwale izikhabo ngoba xa sithwala izikhabo lonto iyamzukisa uThixo wethu osemazulwini uyazukiseka ukuthwala kwethu intoni izikhabo. Siunderstandani? So lixesha lokuba ngoku siqhawule those padlocks aphuvalelwe khona egameni likaJesu waseNazaretha. Ngicela ungiphathe la padlock yalapha ngosa egameni likaJesu asibeke ngenyawo zenu. As for into yemali jonga ngicela ungena deep kuyo. Ngenye imini makazi uyesu setempileni noPetros ithongeni abanamali abanantoni banamali kuyanikelwa banantoni and uyesu zange imphathe kakuhle intuba bangabi namali unikela zange imphathe kakuhle mayingakuphathi kakuhle nawe xa kusenziwa izinto uloko ngenamali yenza plan i-anointing namhlanje iza kwenza izinto zenzeke. Now uthi uyesu kuPetros hamba ubheke elwandle ubheke phi uthi inhlanzi oye wayifumana uzuyivula umlomo uzafumana imali. Amen. Uthi uzuyithatha ufike ube sowunikela ezo denariyo uthi enye yami enye
because ngamanye amagama uthi asikwazi i-altar uyishiya ingenazo i-fingerprints zethu. Semana ibe khona into esimelayo i-altar. Wayifundisa uPetros that principle. Mamela uthi yapi? Elwani. Inhlanzi. Othe wayifumana. Uyivula umlomo. Uzafika kwimali. Abantu uyikhamisisa. Abantu aba-initiator kwezi altars for imali. Ubheke emanzini. Amen. Ngoba imali izilwane ezipheleyo zini. Thina imali yethu isuka ngapha. Sikeno yethu isuka ngapha. Kodwa ke uthe uThixo usaza kusinika nobutsheni benhlanga. Nobutsheni bantwana leyo ke level yabantu abakhulileyo leyo bakwazi ukuphatheka ebutsheni bantwana benhlanga. Njengoba ucimba le mali wena elapha kuwe ingcwele ayikho ngcwele ngoba nale company iphangelelayo abanye basi drug lords cha uyazi lonto bakhama flagile ungathi khona into business abayenzayo emakhaphethu lentoni ebusuku bathengisa drugs awuyazi lonto. Asifa kubalekile uba imali yakho xa uyipeyile mayibe khona ifike altareni so that kuzohlambuluka imali yakho. Ifuna ube nomntana namhlanje wena lapha unomntana ozawuthi ngaye sawuthandaza ngoku uthi Nkosi njengoba uzangisikelela ezingafikanga kuma insikelelo masiwele kubani kubantwana saba position hey iyandivala lecawe ilando ezwa uJacob onyana bakhe yenzo ngubani onyana bakhe before abhubhe ababiza abasikela abathini endobaxelela into ezizakwenzeka baxelela abanye wabahlutha insikelelo bese into so ndifuna ngoku ne wena muntu omntana wena muntu ongenaye kube kumuntu ompositional ukuba Nkosi endibhudileyo ayiwele kuba and kwezi declarations esawuzenza azibhalwanga ndawo sitshintsha indlela ocela siyavana ne sitshintsha le pheklo ke bendiyibonile ke ibinje siyavana ne ibinje ngicela uze ngibonge ngosimanga isecontaineni silapha esisitshixo sibe olhlobo then apha kukho amafutha le padlock ehleli kuwo la mafutha ayibambe noba ingawa lanto la padlock ayizosuka pha then apha ecaleni kukho ikhandlela elilayitayo so mina ngiyazigqithela ngiyahamba ngiyibona xa ndiyibonayo ndithi hayi man isitshixo yintoni ngoku kwenzeka ntoni hayi ndayiqonda uba yi-altar ndafike ndasithatha esi sitshixo xa ndisithathayo ndasivula ne ndasilahla kude xa ndisilahlayo elaa khandlela automatically lacima mna ndithetha ngento mna ebonwe ndim nento endiyenze this morning njengoba wena uphupha udada usitya usithini kukhona umntu ongathi uyakufisha emaphupheni uphuphe zonke uziphuphayo ndingasemhle mna ngelo xesha namaqhaga and namhlanje ndivumele elaa qhaga ndilinike igama ndithi ibile lakho ndithi ibile ngoba silishiye livuliwe silishiye livuliwe and isibane ebesipha siye sacima because njengoba kwenziwe lanto esasibane sivutha umamelene sishiwe sivutha iqhaga lenzo njani ela qhaga likonekthwe kwesasibane ucima kwela khandlela ukucima kwempilo yakho alti active thank you active and immediately tebela khandlela livutha yonke la ngithethwe phayana iba fulfilled
But I thank God ukuthi I appear. Ilizwe lakwamoya. Ikhandlela lisavuka. Sidinga abantu bazawuvela. Xa beyalelwe ukuthi lapho uvele. Ifamily yakho iba ngulomuntu. Iba ngulomuntu. Aso wish bengingathetha lezi izinto. Intona Naseningangiqondi. Ndimo fake isithixo. Ndimo 10. Ndimo fake isithixo. Xa bengifaka isithixo sangena. Lawugqiba ndasivula. Savuleka. Ikhaka belezwe njani? Belithixiwe. Egameni lika Yesu. Right now. Apho uthixelwe khona. Apho kwathethwa khona. Kwavalwa imali, kwavalwa umsebenzi, kwavalwa abantu. Kodwa sokola kungaze kube khona ukuncedayo. Egameni lika Jesu waseNazaretha. Ndingena phansi kwamanzi. Ndingena ezintabeni, ngena emahlathini, ezintilini emangcwabeni. Apho igama lakho labizwa khona. Bazalwane, uYesu wacefaye evuka wavuka nempilo zethu. Athi uphoqe thetha ukuze ndikwazi namandla ovuko lwakho. Namhlanje ngithetha amandla ovuko. Kwifamily zesapha ngithetha amandla ovuko kwanto ezibotshiweyo egameni likaJesu. Onke amakhaka atshintshiweyo kwasetyenziswa igama lakho ngegama likaJesu waseNazaretha. Zawubala bekathathu ndilivule ku-3 wena ugaphuka ngomthandazo wobulela uThixo. Xa utshayo nje egameni likaJesu sekwenzekile. Ngegama likaJesu wena uyayithetha uba Nkosi ndiyabulela ngento ethile, Nkosi ndiyabulela ngento ethile. Isithixo nasi bisibambile apho bekuvalwe khona. Nala degree awuyifumani nasesikolweni awuphasi. Kuvalwe imfundo, kuvalwe impilo. Ngegama likaJesu waseNazaretha. In the name of Jesus. 2. In the name of Jesus. 3. Onke amakhaka ayavuleka. Let us pray. In the name of Jesus. Let us pray. Nekhandlela livuliwe liqinile. Ngegama likaJesu. Yes. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ola phakathakash. Kentekesia. Lipakatakosenya. Onke amakhonkco ayakhululeka. Ayaphuma ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. In the name of Jesus. Londa ukuyo. Phakamisa into ofuna ukukhuleka kuyo. If une CV phakamise. If imali phakamise ikhadi lebhanki. If yonke into ofuna ukukhuleka kuyo iphetheyo. Phakamisa.
phakamisa. Ubamba umtshado iring. Ubufuna umtshado unyusa umnwe womring. That's wrong. Listen, that's why when you come to church, bring everything. Wathi uMoses bekhutshwa kodwa shiyana abantwana benu nishiyene wathi uMoses asiyazi uba xa sifike pha uzawuthi masimkhonze njani. Yekuba religious singela uThixo uthi sinikele into zethu zonke ngoba xa sifike pha asimazi uba uzawufuna uba simkhonze njani. Abantu ifamily yakho ngabantwana intoni yiya kule nto social media uvula ifoto lakhe noba intoni bazalwane sikholwa loo nto manako and the anointing is active. Ngaphakamisa nene kuba zimpilisi phakamisa yonke into ngegama likaJesu waseNazaretha. Kulowo unako usigcina nosilondoloza kuya makubekho usuku ibheko yonke xolo uphakama Thixo wethu msongo kulamiswa naziyimangasi zimzulu nangangasi zakho hola phakathakashi yesekethetelipa. Hey, what to David or Daniel cannot both money breakthrough bekandasile bakamanza nobulumko bakusuko lwakhe. But all power, wisdom, honor belongs to our God. But He reigns, He changes kings, He removes kings, and He establishes kings. He changes times and seasons. He gives wisdom to the wiser. But He gives knowledge to the understanding. Kuya makuba kwibheko kusafenga bakuthini imfihlo kanye ngoku singena kwi-direction yemfihlo apha impilo zabantu zimotshwe khona. We are calling for the supernatural power of God in the name of Jesus. Singena emanthuneni usathana wahubelanyana babantu wababamba ngegazi lesiyobisi. Singena emangcwabeni, singena emahlathini apho kuthethwa khona kwisibingelana singasiboniyo. Sithi all power, all power, all power, all power. Lapakata koshepe sekete shikata lapakata kasano ekete shipakuta aliatoko shekete bakulula Jehova bakulula namhlanje le alti kaphukile iyakhulula
In Jesus' name. No, Tandaza in the name of Jesus.